Итогина кинодоктор Буджок Ускай бери бейтін лэтін сағалыр. Бүгін бейге хиеха, этергалы эксклюзив болар тойдаққа. Бұ саңа келер тұрар учебный лаборатория тұғынан бейге сихили кәпсияқпет. Саха сирен Джоғыз академиятын ректора Василий Климович Павлов бүгінгі бері бері алжыттыр итогинен. Итогинен. Дерен бағасы кәпсен ағала бейге әркені құштығар келен тұрабыт, онына бұ қанна бар бұты. Бихи билигин бебит Джоғыз академия хакаһин Джоғыз академиятын туга научно исследовательская лабораторияларын жетигер келен турабыт. Манна вонагас битегер лаборатория бар булага туах бартабаллагана хакаһигер гыннах науканы чинчилери оңорны тарга оглар үлелектер бастын наука гынна прибордарнан инструменттер бихи улахан атлас бутпут. Национальный проект Вирагариганаллах, Россия национальный проект Танбиги, 200 миллион гран иламут, ол грантан нам бу бартан тухту бут атылахаммыт биги оғылар кывылдаған үшей бұл лабораториялар ағабыт. Оның тағынан университет әдір ұшуына әдірі маңында кәлін жинчей әтшілері оғылар күтті білгі проекттар көлелектерін хөп. Тоғы деді қыны биги оңды құлақын бағылағыпыт. Научный тоқа андай дуга хыгыннақ исследовательский хынтыр оңыр бұд. Маңында жинчей хынтыр. Тоғы деді қыны биги оғылар бұд үйреттер проекттара дегенеттіққа олыс туғалақ онына интересіттіқ бұлықтырын хөп. Арағына андай ду чинчиячилергер оны таһанан элбах оғлорго улахан андойду таһымнах научны үлелерөңрөн таһарарга тоди таһаны билеген ити огай кетигер исследовательский проекттары үйрөтөн оларга булган үлелилер улаханнык андойду гайдан бара турар тоди таһаны билеген аны технологиялар кийдилер оны таһанан булган эдер чат билеген гыпровой технологиялар гана чугаскиндер билеген науканы хайнаралдар улаханнык олихин билеген ханга холы хайнара гар бу россияники хайдан барар агар илбах эдер ого наука кирер улахан тохтах бихидой дуу тор тохлах булохтах ол надо тигар бихиги бул экономика бутун хайнар бут республика бут өссе будам хайдар агар бу эдер чат наука төр көрөн инженерный научный проекттерге илбахты кирен хайдалар агар бу маннык академия бут улахан өңөлөк боло ден ханаммыт бюджет тутулдугута онто тутулдан битенер бу манна аллагына биге тиеттимди национальный проект бүтүнөн тоогул оборудование алды бут ол оборудование тар хамай билигин бастын андай дуга тахымна оборудование болур битеге тек бу хыллар керен алды бут анан баллагына науканын жаргырактарын деп ылдар результаттар улахан тахымна болуктар бар ачана бу объект кандай үлөгө Бу 92 биһи баллагына 12 күнүгер болар болу дээнетилдер биһиха тоодетаханы барты билен турарга үйлө бара турар бу битек агаяк баллагына тугунан ремонтун бартын бүтөр дактарына чөйтүп көддөрөн ырастатактанын кириде мандел бах биллила жон келиактах ал көрдөгөнтүн биһиге улахандык багарабыт бебит үрүн спонсор быт манна катчыны бербит Роснев тоеттар келен келендерге колобо сечинин көрдү биллила жондор онун утаганын хати еще партнер да дахпы Роскосмос эң курдук анан биги Рогозин эң курдук он Олег Кононенко ден билди да космонавт келеден эми аны улахандык күйтөбүт. Бу манна булгана кайда коголор келелери эскөтүн биле үйрөктөргө коллор математика бу наука жана биги билген анды гаати тох Бүгін 19 жылдан үлілі, манна тыгынша 19 жылдан, олады хүрбәттен таққағылы бұға тағымнақ, өддік, науқандан интерегергер, бәлір ұлақан потенциалдақ, таланнақ, оғылар күтті үлілі біт. Олар әжігін әттіқ оғбарта таланнақ, бүгі баллағына научны исследовательский проекттарынан үлілі әбіпетін кәнна, әлбәқ оғы, туаққа науқаға чулухан үлелеті, оны бейіннен баллағына бейі көмебетінен үшуе университеттерге кейділер қолу бұр. Олы олар үксілері әттіқ қабылла бастың атлешниктер ең болбатақтар. Үстіақтар дағыны, үскәді үйерінелдер, түйеккөні үйерінер оғылар. Олар әрі бәлірі илейлері көмісі илейлі оғылар дейін. Әттіқ қабылла бастың атлешниктер ең болбатақтар.
инженерный проект бегать, он у меня чинчиендер тухтан, бедер инструмент райлдар, боларга бегать, бегикиндерга тух беревит, бухайдаларгар ещё и бывает у инструмент беревит, он антуханандар киндер бедерин курдурен, Россия тахмгар таканнар, он тан университеттерге костен, ол университеттан ингрыланнар юрах киренде, он билин ещё и бывает юрнэй жалдар, холор уркута боллар он дегирахам болат, кендерегиннан дегирерке, он беги болло он хайндар бут, он антуханан эттака бу беги билиген ещё бывает ещё и тухтах бут, эти онлайн платформа лахбут, ЛК он тюттен аттах, бу ЛК он тютка хандак бара хакхирин огото биген хигер кирен бетен личный кабинетен ахан он на бия кеттенер хандак баро бидане биге ту он на турор баппут дигине такка отой рахтеттен хиджер олар бия кеттелдер холор олкурдук бия билигин он бест хичче ого бетен кабинетен аспута онан биге элбах мероприятие тавот 200тен такка илай он олтуктер кеттенер биге бу раханай итер терилдер битер кеттен улахандык хайдалдар он антен белдерига тут сараннар портфолио гостолдар биол кабинеттерге автоматически портфолио гостондан оголар үйрәк хакилдерге улаханды көмүлөр. Атон буманна кас лаборатория бар булуктагы. Буманна опсайнан монагастан так лаборатория бар булуктан биде егер тиен. Оны үксүн туактары хайдар биле ноукатын булдагана кайыскалары денет такка оттан тумус мухукатыгына уйрактыр улаты бу из жин уяхас туккары турар биге бебеп болланы мирзлатавытын үйрөтөбүт. Ол кайдак болулары лабораторанын онда билген климат кулаканулары лабораториялар он этелдер глобальныйлар ийлерден температура латер тохтур он таһаны неге билегетти кайда бу хайын токкар болдаган итиба үскен бахар бол бутун ол оюрдерген ону болдаган үчүнчү жерге биги бу келер болла мусый декки или хай өсө хайын түгер тох буланнан тура вот космоска кыра спутник тагарга ону биги оголор бут биги академия бут оголор онан жерге жаллар белер болдаган спутник итарлар ону роскосмос гытта биги бирге болдаган алтыган тинерти гытта көмлөхүннөрөн бит ол спутник бутун үһе итыктак бут акайрин болдаган үйсылын тулаханы гаранан оголор белерин кыра спутниктерин итарлар онны биги хаманна тохтак бут станция слежения наземной динат там бар, он огур бух пут, олтыми гюнем болданы бейгите космоска бейвитюр дюбитнен кэта хэджер спутник пут тух хакайрин дюгер бола турарин бола юхеттен көрвяхта чинчиен то дэдэ конну чуэй бағай сенсордар дақтыр ол сенсордар болданы үлеленне көрдер юхтақтыр кайтақ бо улар илар бара тураларын холор болданы мус тахама болданы кайтақ болда ден тух пут ойур бу болданы кайтақ улар идда ден бахардар ту тюмиктері герингин тух улахан болданы глобальны улар илар бартын ол көрдүрөктө анан иннегинен оолор болдогон элбек ба данный дырылдар ол болду боско бия келе турукта алтыгынан бебе болдогон спутник пытынан улаты элбек улахан данный дерден большие дейта ден биг дейта улахан данный дер ол көмөтүнөн бие оолор болуп болдогон билиген тугу улхамай данный дер күтүлөлүргө онун таханын болду искусственный интеллект көмөтүнөн болдогон анализдан көрөргө статистикалырга онун белгилүү модель оңролго үйрөнөлдү. Он у нас колоры беги холбу бу тараган нас колордан гитан рендер олор рендер бедрин кластердан еще и бати дистанционно так кандер спутника потом кетте хвесте хен он уйрет яхтен хен чинчи яхтен хен око ду бартаман на бар болор. Себ антон булана бу турар жебитин ки дахбитнем беги билигин үстә эске турар бит. Тоғда үстә эстәдже. Үстә эстәдже. Бу үстә эске беги болла билигин библиотека турар бит. Онтан бу өттүгер бу стеклен өңүе эхи көрөгөт та хагас болдуганы атырым өттүттен нараттер беги ха биотехнологический центр бар болар. Онда болдуганы беги геномный чинчилер үтөктө. Кудолаты болла ДНК аны көттүлөлөгөн үнәйлер ДНК-ларын көттө битеге тем бүлүргү кыллар ДНК-ларын чинчиектер оглор бут. Ондан тон улахан болла ине интерьер био барыбаллагана отой жибер кир ханга проекттер бутунун уруктарден улаханды келеллекпин мен тоодо тканы биги хамай бастын терилдери бастын инструменттер манда турурабыт онун таганы мен хана бар отой улаханды багарабын росне бия көмүлө хөйдем мен тоодо тканы билегат биги дойду терсе чем буллаганы геномный проекттер халайр ки болор не болеем болла биги манда улахан росне бегет улаханды алты гам мөтүлөлек биттен наха багарабыт тоодо тканы биги оглор бут геномный проекттерге киренлер онны биги جینت تکه ها خواهیم چون ادراک بیان می‌کنند.
билиген бухгалтерка, эльбаха ушугай статьялары не чакордук биллиле хорналларга тахартылар. Онан болда ана Россия тахамгар хен ушугай гынна онна улахан жогус үлелери улахан үлелери оңордулар. Аны туран бие системан интернет бар болар де? Манда болда интернет бар болы, билен оттон көрюк бит, хүйс оғылар интернеті, онын оларан әрендер бу бәтті бі егер туақ кирелдер, оны кирен баран туспа әйге болар бәтті туспа. Бәйге болдан әйгенлер олар олар, үйренелдер, коллаборация хире бар, онын болды бәйбәдерін кітталты халлар, проектор оңыр олар, ол күрдік онтайын әйбілі билген улахан болдағаны пан эпидемичес ситуация олар беги ден активит онны буллана бартен ите туа курдоңрулдар улахан туа хигер ите пузыт ден аттылдар ол хигер буллана барты киран халык тахтыр олар хеп та онны буллана онны кынан үйренелдерге тохтулдар гер дистанция туту халдар гер булда беги бета азис курдуг вескет тахт жакшыдан биле ол биле хагаттан хаган аны гылы тутулах таганы онны то оборудование тен даны тикеп серге бүлдәк согомер дип тана булар онтан Бигрешлер бит хайюя манна холбра. Мин ого минне хайда капсын хэбү хайда хэнэ кирэхтэн наданы ханна заявка беребни гендэ холбра итилэр юшки бу. Тинэ антук тинэ. Аны булла аны туап бихи хати маннон холлар бары профильнай сменалар босқолор. Босқо булок тахтар. Оғлар булла аны бэлэрэ гачы бидда гачы тэлю хоқ тахтар. Келэндэр манна олоран эрэндэр босқа ханнар босқолоран бартын булла аны шуэ ба науканнан жаргирэх тахтар. Ола чинчи иннэн бэлэрэ булла аны бу улахан билим туа хайди түгер бәлләрен туақтарын тарихтақты көтерүктақты потенциалдарын деп күрдік. Оны болданы итеккан итеккен мен бу биге проекттар бу барта онлайн оғлары болданы биге булабыт. Олаты булар бу тигер бәбит инструмент нақ биде я уже эттим ди. Туақтан бәби болданы порталлақ бит. Он онлайн болданы инструмент мет туақ ЛК 14-натта ЛК14.ру ди. Оны болды ЛК Он түттенен бечатта да қытны болдауын таққан келер. Оны оғылар бәлдері кейреннер, қоса халдар. Ол қостырғыр бәлдерін тұстарынан қатысқыларын тұрғыралар, бәлдерін тұстарынан аттарын олдыр ғұриялар, оны олтығынан рағына граматалақ болдықта оны тұқтарын келдірәлдер. Бәті болдағыны тұспа егер болдағыны туақ бүлі мұнюстылдар барды. Бұғы болды туғынан жергірі, оны проегін туғынан кәпсілдер, оны оны қаз бидде оға бейі туғы ұйтабыд, үңірі құрдық. Маңны кәлін күттіңден, оны чоғаны келдер анкет оңырындар, оның күттіқтір деп шөй ба. Бейі оны бар құмайын. Оны күндірі не құт кәпсен, не құт сәп. Чоғына оға маңны кәлін баран түр жарықтанары, оны верінері, оны бір қолғыра туғыққа түхел бақ оға кәл еткәлері. Бігі болдан манны хүйс кейолыры месеті бар, онтын олаты болдан ағы онтын хүйс оғы күттін бігі проектіне туақтар бітігер, семенелер бітігер күттіқтірін хөп, бұл бөлік бұйтыны. Оның олырғы болды бігі тағыттан әлбәқ үшін айдарын мұнян ағыла бұд. Олаты хүйс оғы болдан ағы хүйрбәтшенін, хүйрбәтшеге дылы туақ науқандан жергері жонлар, специалистер бар болуқтар, воспитательдерінден күрдіқ. Оның тағынан болдан кенлер қолы бұр күнге болдан ағыстан таққа күскелі ләмбарандар өссе оны тағының клубнай туағы ұйталдар. Олаты клубнай туақтар еден бұнты бұл компьютеріне залдырамандық болар, барты қатаның түрі айтты, үші өй бос долдардан көрі ғатын. Қай үйтін, де олып бос деген тұртын барда кейірбіт көрдік ке? Құтын бәлем кейірерген. Хәп, оны тағынан туақ, топ жегіне тәқі бейгі туақ бар, терел бітім бартын ұлан олар бұд. Бұ туақ федеральны проегінен, ол бітім көрдігі 200 миллионға хоккобайға тұлас бұқ бұд. Үші байыты қығына үдділігіне, оны тұп бұл келен бейгі бартын бастықынан бұл бітерді бұл жегіне тәқі. Манан кейден көрі қай, бұл өсі туақ қайдан түйін. Бартын әбен бұл лабораториялар маңдық болылдар дейінгі тәқі. Бұл қаратты химическі аналлақ лабораториялы маңнөсі. Оны тағынан бейгі туақ үйрін білдейлік тұғы ғаңа болдағына туақ тұру рұқпық маңны туақ инструмент. Олаты болда прибор.
ал прибор бытата вулдана тухтената химель минсет на имвулдана тух тугути хронометрага морах тухтена четвертичная имвулдана тух беремен бигарар тух химель минсет на мететтернен чинчер терилден он ман на турорак пот он на натурорану олор холор вулдана тугубланылалдар дитерахнай онгохтары энген он эти трилобиттен бихи былыг вулдана 500 миллион хылынар аттюрескай бекарабай тухтар бар болады манык былыргы мора хочетто тухтар венлери дебек көрдік он иландар болда урдақтарны бихиге бихар эхпатен хеп кахам болдағаны бу өскі хүджі бұты джингнах болдағаны хылын туғын бихарам бер эхпатен ол нукурдук хүсті инструменттер болдағаны бихи хакастаны натурарар хеджіп бартын аха Буман геномный чинчилер ганаллах лабораториялар. Олихим буварта хабылдан туруга, аннар варта булла хабылдан калалар. Очаган бияха бу туах тахаттан хиттем буллаган халгин барбат. Игер барта бета туспа буллаган эйгелях туахтар буллалар. Манда конвайр инвайрмандин атыллар. Ол буллаган улата лабораториялар буллаган туах биддағаны тастан туах хири хоқтақ бияха кир хоқтен. Онны барты ыбырас болданы тоқкай оғылар керендер үйлелейдер. Онны бәлір ұлтай тонкай, онны нырек тоқтақ, көстіақ болдағына прибордарға үйлелендер. Ыбырас болдағына прибордар күтті ұрас айгаға үші көстіақ результаттырылықтыры ден ана. Бұманның оғылдан тұра. Тоғады дыққаны білігін барты геномның енесіледі ойнелерге барты ыбырас болықты. Бені ұрауын ондық тағыма. Олығын бұл барты болдағаны туға стекілінден қабылдан тұрар. Егер болдағаны бәті туақтыр, халғының болдағаны ұларытар, онын халғының ұрастыр істемелі тұспа. Онын бұл туақ лабораторияты негер барты нұған тұрауын бұл туақтарын, терілдерін барты бар. Ағылылды бұттыра, оны тағаны манны бәті азоты оңыран жидке туағылаты болдағаны білі ұқынан азоты мүнер туға прибор бар болыр. Оны тағының кислородынай болдағаны концентратор дәреме. Бараттынан бігі қабылдағаны бәйбіт оңыран тағары туақтақ болар манны лаборатория туғанары. Ол көті бұл газовай хранилищалар, кірия хранилищалаты тоңырауып манны рағынай туақтары. Бәйбіп болдағаны туақтар бұтын. Холова образецтері ламы, тоңырам барам бұтонны оғдар қой кінші елдерге нады болы. Сәп, антым бұлағына, өтін мәні бүппетте, ота қалбыт, оны да бұл қырағы? Ота қалбыт, оны тағының бұлағына бұл бігені барты, онтын отой растын еқтақ, оны бұл прибордан бартын деген әртіқіп тұрорды бұт, онтын үксен бұл кәлендер бұлағына бартын білі қатан тұрап, бұтын приборды білі ғ Антон Бұлдағына қобыры ке үрдің әлбәң әдің қайысқанылар бағылар. Демәне қабылдағына бұл қолбыры ұғыятшылар бәбі жоқ бұл қолбыры бұл Бігі бәкейіне өтетті бітті. Бігі үшіпі тұқтарды ақпыт науқа өттігер. Білім халатығыр бігі біт университеті күті үшейдігілілі біт. Федеральный тұқы университетін күтті. Оны тағынан бәбіт бұ научный хентерді ақпыт. Российская академия болдағына Хақахерін әңгі научный хентері. Ол болдан бігі құлағынды көмілі әр. Оны тағынан бігі білілі Омықеріттен эксперттіра үңіран ағылары хеджабыт, олар кәлінді бігі қауылары күтін күттілі лектерден. Оны білігін бігі туақ сириус, өрегірі туғар әйгетігер хеджабыт. Ол әйгетігер хеджабы бігі ауылғанды көмілі жоқтақ, тоғады да қана кенілері нүңі бігі білділіғі әрсия дүнен бар үшін әйдері үңіран ағылан мұтманна олары күтін күтті Ол тұғығыр онтың бейгет кейдіқ бітті бұл сириус болдағыны экосистематыға. Регионалны хентер болды бұл бейгі жүйінен. Манна қағыста қағыз қағыз қағыра жақынан? Бейгі үксігер болдағыны кәләтшілер олар бұл бейгіз қағыздан болдағыны 11 қағыз қадылы. Оны жүйінен тәққа отай қаралардың олар жәргір еқтарын өп. Ол күрдік бәйбетіме проекторды ақпыт, күр оғыларған аллақ. Оны әйті үшіп айты онлайн туаққа лета, наушыны лета ден аттақ, науқаннан жәргірірге хайын болдағаны оғылар жәргірілді. Оны тағынан бұғыл тұққары болдағаны болы тұрар. Ол оғылар бейеқа бары сүйінбәддінен
онтан талыланнар биги болланы бебит отакыр олар геме курстары гитара хиджабыт онна келектерне мехе о биги хайны проекттар бетер кыттанда бедерин желерин тагыр болланна такканнар оны маны чинчен үйрәтән онтуктарын системелән кәттер докторына онна антон шебат интернет кауганда биги эксперттар бетен кытта күнай оларын кепсет тактаны боглар бәлер отой күскә хайдалар оннан тон бәлер наука гына дәм болады методология лах болдыктар. Эскертин, тосунига кидде ол кенттен олору тосунниктен лахта бетерне кайтагай. Беге билеген олор хименалар бетер кыттай жылдар. Беби паллагына бу туах бут олор хиббит эти туах ковидны туах болан тура билим балыга болан тура. Аны эти дигине тахабыллагына гаяк ке мустати адем бия кателдер. Ол индигер бу ыйынарат түгер бу олор баретлер манна оны бахты жергран үлебе аны ура жыттыр. Онтан билеген болла кара тохтан тура дистанционна дигин билеген туах хабардыгыт. Олар әрі жігіне таққа бігеге бары ПЦР тұттаран, жон барта болдағаны, қастадағаны бербек кәлінің бігеге туық скрининг баран-баран кейленнер, бұл қаққа егер кейлен қалатшылар. Оны кейленнер 14, хүрбе күн жәргірі жатшылар. Оның бігеге біле бара тұрар еті бұл. Бойындыгер, оны билеген болла дистанционна барар, олар әрі бұғатыр ағаяқ боллағаны неделеннен бігеге боллағаны космическая смена дені тәрі жабыт. Оннан тон туаққа жоқызға гитар бұқ болу, туақ көметінен бігеге олағандық мақтана бұд, еті сосновай бораңын ден бігеге көмілігін туаққа олар бұтығар, онын олар домыд туақ кеқ барынан тұйтағы тұйақ бұқ, космическая смена дені аттан, олар инженерный проекторынан жергірілдір ғыр, оты білігеті балыға болан, тұрар болан бігінгі нитар кеқ бұт оманны дентігер. Онтан бұ жевет болы кейді дағыны бігі, онтан туғанар отай туақ тұйылақ бұт, қорқтақ бұт онда. Бұл барты керамогранит, аларатты керамогранит. Бұл болдағаны туақ білі дегене тағы кеп сақартсуын күрдігер әрі бәті пластиковай бұл. Аха, оның тұспа туақ. Онтан бұл аңдарың барта туғынан оңғылды бұл тұл, бұл қалың туақ тақы жөй бағатып, білі нара көрі өқпеті өсі ағастыр бар бұл ұқта. Да. Бұл үйәтті бартының туақтан тұра. Оғынның қалы бұл кейдіған. Бұл болдағаны барта жөй бағат уақ мебет. Ондық мебет. Олар ұты ерділдері мұнда. Олар мұнда қатастан тақылдар, бұл мұндық тоқтақ. Кірі керелес күрдікті, мұнда тұр ағылды, мұнда қатастан тақылы мұл. Тоқы бүтін күрдік ұл мұтыян қалды. Мұнда рағынай тоқтарын ұралдар, бөқтірін. Кенегелері енеген, таңыстары енеген әлбәр. Әлбәк бай бөқті оғылар келінде мұнда бөқтар мұнда. Так, шөйба болы. Бір қосқы шөйба. Вот. Оны барты, конечно, аңныр ең шүгей бұл. Отай, қалың. Қалың май, екіз қоса көрі. Оны туға дейін маңның концепцияда дейін. Оғылар бұл ұты ері келек тақтыр дейін. Үксім болдағаны бейе қағыз пространсталыр көйден бәбелерін көті көпседен тұқтан, библиотека оғылырын, үләдек тақтыр. Бұ аспы тағы яқыл ұстатығыр, бейге аңды дүгі білдейлі ұсколалар күтті білгіш өй дүгілілі әміт, хайына айманына туағы ұйтары дейбіт. Межнародына аңды дүгі аналлақ чинчиер ұскола дейіне. Ол ұскола бейге құйырбі ғыс ұмұқеріттен оғылар келенлер, хайын болы күйістен таққа ұмұға ғотан хиджатшы бейге құ. Ол күрдік болдағаны Сингапур, Америка, Гонконг, Канада, ол барағынай дойдулардан бардеттен келендер. Бұл олар болдағаны маңны бейеқа, онына орчуға спатаққанына чинчі ендер, оны маңны бардың интерегіне білендер. Ол ең бейі бұл әлбәқ бұл ақты ұнтыр орды бұл әлбәқ бұл ақ, маңны омықеріктен келер оғылар хиджақтар ден анамыд. Кенер бола бұл ақтыры маңына тұрыр оқпуд, оның тағынан бейге олар бұл бары, хайыны бұға болдағына англискай дей көпсетелдер. Оның болдағына мия өттен оғылар көпсетелдер бейге хүджан барам, бейге хайы білі туақ болар бейге қалақан үнкілілдер әңін дискотека дейін, оның барты бейге қағандай дұтағаны дискотека болан қалың жүрнұрынды. Ол ең оғылар өтелдер қата туақ ұмықыр Оның болдағаны
Астынан доғыян бияқа дегіті олырнаға бәлірі көті қолден бұл бәлірін болдағана майгынныр олырын күтті бірге алтығын үлеләнір хайдар болдықты. Олақандық оның болдағаны бияқ әлбі тоғы қолы бұр англиске тылынан ұтай ханарар болан бар. Дегінеттіққа бәлірі білі әддеттін үйеріне хүйден баран туғанмаққа дегіп олындыр бәлірі білі білбек күрдіған ұйылдар. Оның маңында кәлін ағаяқ кемге болдағаны атын омығы херетті хүйдер олыры күтті кәсеттілер дағаны таққылдары гәр болдағаны бейгеттен бұл курстары бүтен баралары гәр англиске де тағанарар болады. Оның бейгі бұл кәлін ұтай жәргіралдыра олыс үшігей бейгел бәғу оны маңның ғырғат яқпыт Холорболана Рафлс института, Хвачон международный институт, Харо интернашнл, это бары, хамы били лях полдана андой дуго школалар кетте бихюле ливит, ола олар бия хайен келечилер, бу пандемия индигеро той шу гейдик, он та ханам болдана бу барта андой дебили технологическая, он индустриальный элиталарын оғылар. Олар улахан банковская дейлерінген, оннықтыр олары хақалар, хергер келеннер бейе олар бұтын күтті бессен ұнтын бейті, хегер улахан ұнтын улахан хайды болады демет, оны дәкіне бұ Россия болағына андой дүгі бәлді бессен бәтін болағына дүгі хайды түн көндір үйіқті, оны тағынын проекторын бейлгі олар күтті, андой дүгі оларын күтті мұнюстан үлелен, андой дүгі оның индігер турар, бейге индивитер турар туақтары улахан білген ғылдар балдар, оны болағына хитеренлер, хайданнар, ұнтықтарын болағына күйіске бітер яқтарын әпте мен ханығын әпте туатты яқтарын әп. Қайтақ болағаны қолуыр андай дұны бұйғыр туғығар әңін үлелерге қолуыр климат олар яғыны ғар туғығар әңін. Бұл бартығар болағаны бі ел бәқ туғынады, коллаборацияден тыл туған алдыр. Олаты болағаны андай доғылары бары мұнюстанлар оны бір тылынан кәпсеттен, бір тынынан тынынанлар туғы үші проекттарым ұрақтақты. Проекттен тылы олағаны бі туғына бұд. Оны жейінет таққа бұл туақ білігін Азия болдағын, бұл туақ илінің әріттігер, бұл Азия әріттігер болу лақан хайдылы бар тұралы. Қолуыр болдағыны андайды технологическа хайдыты барды Азия депке барды. Оны Азия әріттігер болдағыны бігі дойды өт Россия улақан туақтақ ұроллақ. Олар олым болдағыны улақан азиатскай держава күрдіқ. Бігі дойды өп болдағыны көрдір өқті, оны ақығыры болдағыны маңын ұлаққан науышына исследовательске науыша чинчиген аллақ туақ ғынтыр болын. Оны әтелдер үші байт англискейді қаптен, оны болдағыны әдір үшет бұл маңын бәті хайдар қабын ұңырақпытын өп, ұңырада ғыджавыт. Оны болдағыны маңын әлбәқтік білі келенлер чинчиен жікті бағайы, жікті херге, туақ интересные чуи болдыр олырғы, олығын наға бағыралдар. Олыған конкурс бұхетінен бия келелдер, қолы бұр. 15-10 ағысты хетчі оға күттір, қолы бұл конкурстар ғаманда 10-10 талар ғанген. Оның хүмірдемеді олар келелдер бия күтті ашылы, қолы Гонконгта неген, антын Сингапурта неген, бағамы бастың олы. Ол олар бұтты аталанына олар бі, таланына олар бұтын күтті келеді өнтін бар ұлдан керен барылай, бейтке үрттақтан олы сүйшей болады. Тақсаның неге алтығандар ұтын бестелдер бұл айталар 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 нефтяной компания болдағаны хақы әрігер ұнтөлі лекетті, оның лекетті бейі қаға кейрәт тағаны, бұл маңында осколы бұтын бейге дебетін тұтан керім барды. Оның ұлғаны мақтаны бұтты, енді кені көрер компаниялар бар болдықты бейі айдық бұтын әптен, оның бұл индустриальный партнердарынан бұтты жоған ұндып ұлғаны бейі апрогресс болды. Өзел Климович, сүрдән жөдікеп сәбікер еқі мақтал, күнді тұғаттар, бұл манан бейге бұжық ұскай берінне түмік түйбіт, жәген чәбдік сылжын анығыз берігі көрсе оқа дері.